Haraldur, svona fyrstu viðbrögð eftir 4-0, tap. Já, 4-0 að vera eitthvað tala sem við erum að vera vanir á móti Val. Nei, mér finnst kannski 4-0 vera að gefa ekki rétt að mynda þessu leik. Nei. Kannski fullstór sigur með að við gangi leiksins. En ég meina, við tökum ekkert út þessu leik, við förum hér með núlsti og greiðalegu vombrið Það ætlum okkur meira út úr svona geta En þó, eins og við, þokkalinn spilkafla sérstaklega hundu lók fyrirháleiks þá eru þið bara að setja mikla pressu á valsarana og eru þeir eru það að skapa, þeir eru líklegir en svona það vantaði kannski bara aðeins hesslu munnin svona og fá svo opið færið eitthvað Já, við fáum þó frá hans færi mjög gott færi hérna í lók fyrirháleiks og Jói mjög gott færi í byrju að setja þannig að við fáum svo smálega færið til að skora mörkisleik en bara þeim við það gengur ekki upp og fáum fjögur á okkur sem allt of létt Hvað gera menn eftir þessan leik? Bara æfing á morgun og bara gleyma þessu sem fyrst? Já, ekki við smá breyka á deildina og það byggar leikur mútið F á 15 Það bara að gera sér Takk hérna